Этекпаны Лидия Петровна күндү коллегаларбыт айы кыһата скола үйренәчиләре, онна оҕолор төрөппүттере. Эхигини бүгүнгү йөрүлэх, өрөгөйдөх, юбилейдах күнгүтнен Максим Кирович Амосов атынан Хотугулу Илиңни Федеральный университет коллективыттан әғарделибин. Онна баргытыгар, туз бәяғатыгар, үтө доробияны, кәскиллях үләни, ситихилях үйрәғы бағарабын. Оната бу бачаңы дири үчөйдік бирге түмсен үлелдербіт күрдік үлелияқпыт тиханыбын. Онна онтойбутын бигергетен туран биһиги или баттахан договардах этибит быйыл. Онна икки оҕонну наһа чөйдүк үйренер оҕолору холобура атын коракка холобура Москва ду, Санкт-Петербурга ду баран чөйдүк хаңаны билеллеригер онна оны маны тон көрен келеллери демет икки путевканы белехтяппытын баарабыт.